Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Абхазы сӕхи цӕттӕ кӕнынц президентон ӕвзӕрстыты дыккаг турмӕ. Уанаты хъӕуы гом ӕрцыд бӕхдарды ног хӕдзарад, уым инструкторты хъусдарды бын сахуыргӕнӕн ис бӕхыл бадын. Ӕвзонг уӕззау атлеттӕ Цӕгат Ирыстоны рамбылдтой ӕхсӕз майданы. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Антон Вайнойӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы, бирӕ азты ӕнӕкъӕм службӕ, патриотизм, бӕрндзинад ӕмӕ активон ӕмбӕстагон позици дӕуӕн фадат дӕттынц Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕс ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнын. Ныфс мӕ ис, де нтыстджын архайды фӕрцы ӕмгуысткӕнынады ӕмвӕзад фидар бындур кӕй уыдзӕн нӕ бӕстӕты хсӕн дывварсон архайд фидардӕр кӕнынӕн. Зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын, цытджын Антон Эдуарды фырт, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджыты, ӕгӕрон цардуагон тыхтӕ ӕмӕ дӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕныны фӕндиӕгтӕ. Абхазы сӕхи цӕттӕ кӕнынц президентон ӕвзӕрстыты дыккаг турмӕ. Хуссар Ирыстонаг цӕстдарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг этап ацыд ӕнӕфӕтхалӕн цаутӕй. Республикӕйы ног сӕргълӕууӕг чи суыдзӕн, уый аскъуыддзаг кӕндзысты фыццӕгӕм марты. Абхазы уагъд ӕрцӕудзӕн президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур дӕр. Хъӕлӕс кӕныны развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой 16 февралы. Кандидаттӕ иу дӕр не рӕмбырд кодта ӕмбӕлон хъӕлӕстӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ развӕлгъау информацимӕ гӕсгӕ дыккаг тур уагъд цӕудзӕн фыццӕгӕм марты. Процентная явка по нашим данным почти 69% вот, по Республике Абхазия, что составляет в принятых участие почти 99 тысяч человек. Паддзахады сӕргълӕууӕджы бынатмӕ сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кодтой фондзӕй: Бадра Гумба, Адгур Ардзимба, Роберт Аршба, Олег Барциц ӕмӕ Адгур Хурхумал. Фыццаг туры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстыты дыккаг туры хайад райсдзысты Бадра Гумба ӕмӕ Адгур Ардзимба. Кандидат, который наберет первое место, он должен будет выиграть и кандидата, который будет на втором месте, и графу против всех в совокупности. То есть 50 плюс 1 от действительных бюллетеней нужно будет набрать. Жесткие правила, но легитимность будет обозначена, я думаю, бесспорно. Абхазы президентон ӕвзӕрстыты ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты хуызы хайад райстой Хуссар Ирыстоны централон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ ӕмӕ парламенты депутаттӕ дӕр. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕвзарӕн кампани уагъд ӕрцыд хорз ӕмӕ ӕнӕфӕтхалӕн цаутӕй. Кокойты Анжела, Коцты Зӕринӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан ӕмбырд ауагъта хицауады сӕрдар, финансты министр ӕмӕ экономикон райрӕзты министры хайадистӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бавдыстой 2026-2030 азты республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйы развӕлгъау проект. Президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ туризмы фадгуыты райрӕзтмӕ ӕмӕ нымад ӕрцыдысты экономикон райрӕзты сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фадгуытӕм хауӕг фарстытыл баконд ӕрцӕуа бӕстон куыст. Паддзахадон программӕйы проекты сӕйраг нысӕнттӕ сты экономикон райрӕзт, туристон-рекреацион комплексы размӕцыд, агросӕудӕджерадон комплексы эффективондзинад фӕуӕлдӕр кӕнын, мидӕггагон базар бынаты ӕркӕнгӕ продукттӕй ифтонг кӕнын, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн хӕрзвадӕттӕ саразын, афтӕ ма инфраструктурӕйы модернизаци дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фронтмӕ Дзауы районы Тъонтъобеты хъӕуӕй ацыд 60 адӕймагӕй фылдӕр. Бирӕтӕ сӕ нал сыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Сӕ хъайтардзинӕдтӕ сын нӕ рох кӕнынц сӕ хъӕуы. Дзауы районы Дондобеты хъӕуӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ ацыд 60 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕды азты стыр быхсынад ӕвдыст ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма сылгоймӕгтӕ дӕр фӕсчъылдым арӕзтой ӕппӕт дӕр Уӕлахизы бон ӕрыввахс кӕнынӕн. Ацы хъӕуы кад кӕнынц ӕмӕ рохгонд не сты райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи суӕлдай кодта, уыдоны нӕмттӕ. Фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕ иуыл сӕрыстырдӕр сты се мзӕххон Хъоцыты Константин Георгийы фыртӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд Хъоцыты Константин ссис Сау денджызы флоты фыццӕгӕм бригадӕйы торпедон катеры къорды командир ӕмӕ хайад иста Одессӕ бахъахъхъӕныны ӕмӕ эвакуацийы стыр тохы Севастополь ӕмӕ Кавказы сӕрыл тохты. Хамыскомы лӕм райгуырди мӕ фыды димӕм сахъхъӕнтӕ уыдысты. 13 годы раздӕр 11 мӕ фыды ди. Уартӕ ма сӕрды дӕр баййӕфтой мӕ сӕ зӕрды хъӕумӕ уӕлӕуылты Зикъарайыл ахызтысты, фӕстӕмӕ та ссыдысты, мӕ дарддӕр сӕ хъуыддӕгтӕ кодтой ам. Информация через него цыди. Ӕркасы та радзырдта, ӕркасы та фыссын. Хъоцыты Константин хорзӕхджын ӕрцыд иууыл уӕлдӕр хорзӕхтӕй лӕвӕрд ын ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном, Ленины орден ӕмӕ Сыгъзӕрин стъалыйы майдан. Хӕсты фӕстӕ дӕр Хъоцыты Константин дарддӕр дӕр службӕ кодта ӕфсӕддон-денджызон флоты. Хъайтары номыл Севастополы ис уынг дӕр Цхинвалы ӕмӕ нӕ райгуырӕн хъӕвдон Добеты та ӕвӕрд ӕрцыд цыртытӕ. Сӕхи хорз равдыстой, уӕдӕ мӕм дӕр сыгъӕй байдагъ. Тыххӕй сӕ хӕстмӕ ничи акодта. Сӕхӕдӕг ацыдысты. Ӕнасы хъӕуы дыууиссӕдз хӕдзары уыдысты мӕ дзы дыууиссӕдз лӕгӕй фылдӕр та хӕстмӕ цыдысты. Мӕ мады фӕстӕмӕ дӕр чидӕртӕ рыздӕхти, фӕлӕ дзы се рдӕгӕй фылдӕр уым баззади. Хъоцыты Шота дӕр радзырдта йӕ бинонты истори, йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕр дӕр уыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ. Уыдон дӕр хъӕбатырӕй хъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ немыцаг фашисттӕй. Хъоцыты Шота сӕрыстырӕй радзырдта йе мхъӕуккӕгты хъӕбатырдзинадыл, стыр куыст цыд фӕсчъылдым дӕр, адӕмӕн сӕ бон куыд уыд, афтӕ ӕххуыс кодтой фсадӕн. Хъоцыты Александр Уфилы фырт уый дӕр директортӕй уӕлӕ бирӕ фӕкуыста. Офицер ӕрцыд мӕ сӕ Москвайы девятый маймӕ фӕхуыдтой. Мӕ мадӕлӕн иу та граф уыдис Хъуырбатӕй мӕ дыууӕ иумӕ службӕ кодтой. Мӕ хомӕн графӕн къух нал уыд, фӕлӕ хъаруджын уыди. Мӕ уырдӕм куы ныццыдысты, уӕд сӕ командирыл фембӕлдысты мӕ стъол бадынчмӕ. Ай уже ахуыргонд дӕр уыди, ам фӕци, хӕсты размӕ фӕци ахуыр. Интеллигентный лӕг уыди. Мӕ уым дӕр фынгыл бадынчмӕ командир фӕрсы, ай дӕр, дам, нӕ однополчанин у. Мӕ, дам, я вынул. Как там не это, дам, Схавребов граф Федорович. Это там, который две болванки тащил. Мӕ мӕнӕ танк снарядтӕ. Мӕ нырма иу уыди. Уый, дам, дыууӕ фелвӕста мӕ сӕр бахаста. Мӕ цалынмӕ иннӕтӕ хастой, мӕ улӕфгӕ цыдис. Ахӕм цаутӕ дзы уысты. Мӕ хӕумӕн йӕ мад уый та уӕлӕ чеселттаг уыдис. Йӕ лӕппу хӕсты, йӕ лӕг хӕсты, цавӕй бонӕй лампӕйы рухсмӕ ам кӕм дӕлӕ ма уыцы рӕстӕджы военкомтеты йӕ сӕ гӕххӕттӕ уыдысты, салпъара цъындатӕ скодта, салпъара ӕрвыста. Ӕвӕццӕгӕн ӕхсӕн дӕр оргъуыдимӕ ме ӕзберкънис ӕрвыста Уралмӕ, танковый заводмӕ. Мӕм йӕ номыл ныффыстой Надежда йӕ номыл. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл сырддон Тъобетӕ вӕрд ӕрцыд хъӕуы астӕу. Уый абоны фӕлтӕры зӕрдыл лӕууын кӕны Фыдыбӕстӕйы рӕсугъд фидӕн ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл чи тох кодта, уыдоны хъӕбатырдзинад. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уанаты хъӕуы гом ӕрцыд бӕхдарды ног хӕдзарад, уым инструкторты хъусдарды бын сахуыргӕнӕн ис бӕхыл бадын. Стӕй семӕ къамтӕ сисын дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй народон репортажы. Бӕхыл бадын ӕмӕ тезгъо кӕнын, холлаг ын бахӕрын кӕнын, йемӕ къам сисын ӕмӕ рӕстӕг цымыдисонӕй арвитын, ӕхцондзинад кӕмӕн хӕссы, уыдонӕн Уанаты хъӕу ис бӕхдарды хӕдзарад. Ис дзы фараст бӕхы, уыдон ахуыр сты адӕмыл ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон у бӕхтимӕ ӕдасӕй архайын. Фӕнд кӕнынц бӕхты нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр кӕнын. Раздӕр дӕр ам уыдис бӕхтӕ. Ренат, Къӕбулты Ренат сӕ дардта Хъазбеги лӕппу. Мӕ дзы уыдис андухтӕ дӕр, уыдис бирӕ бюрократиятӕ. Фӕлӕ стӕй сфӕнд кодтам, цӕмӕй йӕ фӕфылдӕр кӕнӕм нӕ хъуыддагмӕ. Бакодтам клуб. Нӕ бон куыд у, афтӕ балхӕдтам бӕхтӕ, фӕфылдӕр сӕ кодтам. Бӕхтӕм бирӕ зилын хъӕуы. Мӕн ацы йедтӕ дӕр сарӕзтам сӕ бынӕттӕ. Алы бӕхӕн дӕр ис йӕхи бынат. Хӕринаг дӕр сын ис. Сысджы балхӕдтам. Ма сӕм зилӕм, кусӕм, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм. Мӕнӕ адӕм ӕрцӕуой. Адӕм куыд цӕуӕццой, цыдӕр интерес дӕр уыдзӕнис ма. Цӕнистӕ сараздзыстӕм. Клубмӕ чи рбацӕуы, уыдонӕн баххуыс кӕндзӕн инструктор, фӕлтӕрд барӕг, конкурсты хайадисӕг ӕмӕ уӕлахиздзау Дарья Обухова. Кӕй фӕнды, уыдонӕн амондзӕн бӕхыл бадыны сусӕгдзинӕдтӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаджыдӕр бӕхӕй нӕ хъӕуы тӕрсын. Бӕхтӕ сты зӕндджын цӕрӕгойтӕ ӕмӕ йӕ сахуыргӕнӕн ис дзӕвгар рӕстӕджыты дӕр, банысан кодта инструктор. Мы хотим сделать для Южной Осетии что-то полезное, привить детям любовь к животным. Сейчас очень многие сидят в телефонах, сидят в интернете, и нужно организовывать какие-то бесплатные кружки, клубы. Вот здесь мы хотим сделать конный клуб, в который каждый ребенок может прийти, обучиться верховой езде, просто пообщаться с животными. Мы с радостью примем в нашей конюшне и учеников, и желающих просто приехать, посмотреть, познакомить детей с лошадьми. Самостоятельно заниматься могут дети в возрасте от 11 до 18 лет. Далее у нас уже идут больше там конные прогулки, индивидуальные занятия. Гом дуӕртты боны Уанаты хъӕумӕ ӕрбацыд уазджытӕ, сарӕзтой сын чысыл экскурси, уый фӕстӕ алкӕмӕн дӕр уыд бӕхыл сбадыны фадат. Бӕхыл сбадын сӕ алкӕуыл дӕр ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Хорз зӕрдӕйы равг ӕрмӕст сывӕллӕттӕн нӕ уыд, фӕлӕ хистӕр кары адӕймӕгтӕн дӕр. Мне очень сильно понравились лошади, место очень уютное и красивое. В первый раз, когда я села на лошадь, мне было очень страшно, но Даша мне помогла преодолеть свой страх. Впечатления только положительные. Прекрасные лошадки. Немножечко, мне кажется, места бы побольше здесь. А так, задумка очень хорошая. Эмоции непередаваемые, восторг, прелесть. Лошадь – это очень здорово, очень красивое животное, не знаю, очень милое. У меня только восторг. Бӕхдарды хӕдзарады директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕй иу хатт уадздзысты гом дуӕртты бон ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн бӕхыл ӕнӕаргъӕй атезгъо кӕнын. Биазырты Стелла, Гӕззаты Елена, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы бӕрӕг ӕрцыд рӕуджыты низӕй фӕрынчыны цаутӕ. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ дуджы уымӕн схосгӕнӕн ис. Темӕ дарддӕр кӕны Чертхъоты Регина. Цхинвалы регистрацигонд ӕрцыд рӕуджыты низӕй рынчынтӕ, фӕлӕ дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уавӕр у оптимистон. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, диагностикӕ ӕмӕ нырыккон фадӕтты хос кӕнын, афтӕ ма активон профилактикон куысты фӕрцы фадат ис низы хатмӕ хъус дарын. Дохтыр-фтизиатр Нина Плахти банысан кодта, зӕгъгӕ, низы апарахаты дам-думтӕ раст не сты. Дохтыртӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ рӕуджыты низӕй тас у дунейы алы къуымы дӕр. Уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ 80% сты рӕуджыты низы бактеритӕ кӕмӕ ис, ахӕмтӕ, радзырдта уый. Со всей ответственностью заявляю, как врач, который 37 лет работает в противотуберкулезном диспансере, что никакой экстраординарной ситуации по туберкулезу в настоящее время в республике нет. Не надо ничего бояться. Иумиаг сисгӕ рӕуджыты низыл баст уавӕр Хуссар Ирыстон у фӕстаг 5 азы куыд уыд, афтӕ. Пять человек были инфицированы, показали, что их иммунитет чуть-чуть ослабленный. И это не туберкулез. Но это, ну, вы же все знаете, что мы все носители палочки Коха. У нас у всех она есть. И она выявляется только тогда, когда ослабленный организм. В случае, чтобы не произошло, не усугубилось это, им назначили девочки профилактическое лечение. Профилактику просто, как это. Они не туберкулезники. Опять, чтобы не пошло, меня фатарство надо. Не туберкулез. И авто, чтобы не развилось это дело. Все. Вот это все, что у нас было. Все, что было сделано нашими врачами. И никакого туберкулеза много развития. Все, что надо было с медицинской точки зрения, мы сделали, обследовали, посмотрели, изучили и заявляем, что среди обследованных больных ни одного человека не оказалось с заболеванием легких. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ рӕуджыты низ кӕмӕн рабӕрӕг, паддзахадон автоинспекцийы уыцы дыууӕ кусӕджы хос кӕнынмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕттӕм. Рынчын кӕй сты, уый рабӕрӕг мидхъуыддӕгты органты сӕрмагонд скондӕн диспансеризацийы рӕстӕджы. Мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ бӕлвырдгонд ӕрцыдысты, уыдон кӕимӕ тымбӕлдысты, уыцы адӕймӕгтӕ. Организацигонд ӕрцыдысты эпидемийы ныхмӕ ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ. Управленийы ӕппӕт сӕрмагонд сконд, афтӕ ма сӕ бинонтӕ рацыдысты медицинон басгӕрстытӕ ӕмӕ сты дохтырты хъусдарды бын. Вот два человека были выявлены. Наше дело какое? Наше дело обследовать всех тех, с кем они контачили. То есть работников ГАИ, их, по-моему, 90 или сколько человек, не знаю. Давали 90. Да. Всех обследовали. Рентген, ну, я скажу, шестаконы, все, что надо было от нас, мы их обследовали. Обследовали семьи, обследовали соседей. В общем, с кем они контачили, мы всех обследовали. Это огромная работа. Провели наши врачи. Дохтыртӕ уынаффӕ кӕнынц профилактикон мадзӕлттӕ уадзын. Афтӕ ма рӕуджыты низӕй рынчынтӕ се ппӕт тӕссаг не сты низ ӕндӕртыл бахӕцын кӕнынӕй. Рӕуджыты низы цыппар хуызы латентон, гом, активон ӕмӕ ӕхгӕд хуызтӕй тӕссаг у ӕрмӕстдӕр гом хуыз. Рӕуджыты низы ацы хуызӕй рынчын хицӕн кӕны бактеритӕй, уыдон тӕссаг сты йӕ алыварс чи уа, уыдонӕн. Ахӕм цауы рӕстӕджы рынчын адӕймаг хъуамӕ уа сӕрмагонд бынаты иууыл къаддӕрӕй дыууӕ мӕйы. Четкъоты Регинӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Ӕвзонг хуссарирыстойнаг спортсментӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой уӕззау атлетикӕйӕ Цӕгат Ирыстоны чемпионаты. Бантыст сын ӕртӕ сыгъзӕрин ӕмӕ ӕртӕ ӕвзист майданы рамбулын. Сӕ архайды тыххӕй у Гобозты Агуындӕ репортаж. Хуссарирыстойнаг уӕззау атлеттӕн сӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыстытӕ. Цӕгат Ирыстон-Аланийы фыццагдӕрты нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ рамбылдта ӕртӕ сызгъӕрин ӕмӕ ӕртӕ та ӕвзист майдантӕ. Сӕйраг тренер Кӕсӕбиты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр конкуренцимӕ нӕ кӕсгӕйӕ ӕвзонг спортсментӕн сӕ бон ссис сӕхи бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисын. Сызгъӕрин майданы хицау Багаты Георгий архайдта 102 килограммы уӕзы категори ӕмӕ дыууӕ хаттӕн йӕ бон ссис 235 килограммы сисын. Уый фӕстиуӕгӕн сыххӕст кодта хистӕр кары фыццаг къӕпхӕн. Ноджыдӕр ма иу сызгъӕрин майданы хицау 16 аздзыд Кӕсӕбиты Арсен. Уый та архайдта 81 килограммы уӕзы категори ӕмӕ дыууӕ хаттӕн систа 147 килограммы. Дыууын ӕхсай килограммы уӕзы категорийы спортсменты хсӕн фыццаг бынат бацахста Кӕсӕбиты Арсен. Уый дыууӕ хаттӕн систа 132 килограммы. 14 февралы Цӕгат Ирыстоны горӕт Дигорайы уагъд ӕрцыд ерыстӕ. 2008, 2009 азы гуырд школьникты хсӕн. Мӕ джихӕй райстой нӕ горӕты скъолатӕй бирӕ сывӕллӕттӕ. Тынг райгондӕй баззадыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон уыдысты сомбон нӕ ныфс, нӕ чемпион Миротӕ ӕмӕ нӕ Европӕйы чемпионтӕ. Спортсменты архайды техникӕйӕн аргъ скодтой куыд профессионалтӕ, афтӕ спортуарзджытӕ дӕр. Дыккаг бынат бацахста Гӕбӕраты Георгий 81 килограммы уӕзы категорийы Уиевистӕн скодта 40 килограммы ӕмӕ дыккаг хатт та фӕндзай. Гӕджиты Ренат дӕр дыууӕ хаттӕн систа 70 килограммы ӕмӕ бацахста дыккаг бынат. Дыууӕ хаттӕн 72 килограммы йӕ бон сисын ссис Дыгъуызты Барсӕгӕн дӕр ӕмӕ уый дӕр бацахста дыккаг бынат. Конкуренция уыди стыр конкуренция, тынг рӕсугъд выступление уыди, уӕлдайдӕр бахахх кодтой уым сӕйраг судья чи у, Дзыбоев Петр Николаевичи бахахх кодта мӕ спортсменты сӕсӕттӕ бахахх кодта мӕ нӕ раппӕлыд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын комитетӕй, чи нӕ афӕндараст кодта, чи нӕ басӕттӕ кодта ӕхсайӕ дӕр, ДЮСШ тяжелой атлетики директорӕн Тасойты Олегӕн, баххуыс нын кодтой, нӕ фарсмӕ фӕлӕууыдысты, сӕттӕ дӕр кӕсыдӕр сывӕллӕтты, уыдон сӕхуыдтӕг дӕр басӕттӕ кодтой мӕ сӕхи равдыстой дзӕбӕх. Командӕйы сконды уӕд ӕвзонг штангист Тасойты Дмитрий уымӕн йӕ спортивон фӕндаг нырма ныр райдыдта. Кӕд призон бынат нӕ бацахста, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ равдыста хорз цӕттӕдзинад, банысан кодта Кӕсӕбиты Инал. Медалӕм нӕ бафтыди, фӕлӕ хорз равдыста йӕхи, мӕнӕ ныфси бонӕй-бонмӕ ӕфтауы уый уыди Тасойты Дмитрий. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы сконды спортсментӕ, тренертӕ сты Тасойты Олег, Кӕсӕбиты Александр, Эдуард ӕмӕ Майрӕмы хъомылгӕнинӕгтӕ. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой армрестлингӕй Уӕрӕсейы гарзджын тыхты кубокы. 80 килограмм уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Джиоты Родионӕн. Уый хъахъхъӕдта Хуссар ӕфсӕддон зылды спортивон кад. Ерысты уӕззау уӕзы категорийы та дыккаг бынат бацахста Бететы Алан. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд районы командон чемпионат шахматтӕй. Хайад дзы райстой цыппар командӕйы. Партитӕ иуылдӕр акӕнгӕйӕ иуыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ чемпионаты уӕлахиздзау ссис Дзауы скъола-интернаты командӕ, дыккаг ссис Къуайсайы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Мӕтарахыст Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Индивидуалон бахыгъды уӕлахиздзау ссис Гаглойты Вильям. Пьедесталы дыккаг къӕпхӕнмӕ схызт Цхуырбаты Виктория, ӕртыккаг бынат та бацахста Теблойты Дмитрий. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.